Hari umwanditsi aherutse kutuyagira ku bibazo aherutse kugira n'abo bari kumwe bariko bava i Bujumbura baja mu Rumonge. Basanze umusozi wasidukiye mw'ibarabara aho bita mu Kijejete. Ngo vyabasavye kugaruka i Bujumbura, bafata irya Jenda baca i Bururi, babona gushika mu Rumonge inyuma y'amasaha hafi 7 bafashe urugendo. Haciye imisi 2 gusa iryo barabara rishikaho mu Rumonge riva i Bururi naryo ryari ryacikiye ahitwa i Murambi muri zone buruhukiro. Vyari bivuye ku musozi watemvye. Hari vyinshi twomenya kuhindagurika ry'ibihe n'amabarabara mu Burundi. Niyo nkuru nyamukuru y'uno musi. Mwiriwe, ni Davi, nizere ko mumeze neza mwese. Hari irindi barabara rigeramiwe rishikaho mu Rumonge nyene. Ni rihuza komine Buyengero na komine Rumonge. Umusomyi yandikiye ikinyamakuru Iris News avuga ko ata mudugu gishobora no guca muri iryo barabara. Itariki 28 z'ukwezi kwa gatatu, ikigo kijejwe amabarabara ARB cavuga ko igice c'ibarabara nimero 3 casidutse. Hari ku gice c'iryo barabara gihuza Rumonge Nyanzarake. Neza na neza vyari biturutse ku iduga ry'ikiyaga Tanganyika. Ivyo vyose vyerekana ko Rumonge ari imwe mu ntara zitoroshe gushikira muri ino misi ku buca mw'ibarabara. Uburorero bw'amabarabara acika kubera ukubomoka kw'imisozi canke kubera amazi menshi y'ibiyaga n'inzuzi si buke. Itariki 24 z'ukwezi kwa kane duhejeje, ibarabara nimero 1 ryaracikiye ahitwa kwa Greta muri komine Matongo mu Kayanza kubera umusozi wasidutse. Kuwa 17 Ndamukiza, Bujumbura Gitega ntiryahita kubera uruzi Kaniga rwari rwuzuye cane rusesera amazi mw'ibarabara. Uwo musi nyene hari umusozi wari wabomotse mu Ruyaga bituma Bujumbura Jenda ridahita neza. Turetse inzira ija mu Rumonge, Jean-Marie Sabushimike, umuhinga mu bijanye n'uko isi yubatse, yabwiye ikinyamakuru Iwacu ko igisagara ca Bujumbura naco gishobora gutandukana n'intara zo hagati mu gihugu ngo bivuye kw'icika ry'amabarabara. Ivyo rero kandi ngo si irya mbere vyoba bibaye. Sabushimike avuga ko vyigeze gushika no mu 95 ngo ivy'imyuzurira mu kiyaya c'Imbo hamwe no kwiyunguruza kw'imisozi mu gice co mu migwa ni ibintu bibiri bijana. Muri uku kwezi kwa Rusama hamwe na Ruheshi ngo harashobora kuba isiduka ry'imisozi rikomeye mu bice nka vyose. Uwo muhinga agahamagarira rero leta na cane cane ubushikiranganji bujejwe ivy'inyubako kwitegura bukaba burategekanya imashini zikwiye zizofasha mu kugarukira ku mabarabara. Dutandukira inkuru ngufi ngufi nazo. Mu nkino za UEFA Champions League, inkino za mbere z'igice ca kabiri gishiri ca nyuma zaraye zirangiye. Ejo hahise Dortmund yatsindiye ku kibuga cayo Paris Saint-Germain igitsindo 1-0. Ku munsi wa kabiri Real Madrid yanganije na Bayern yisanze mu Budagi ibitsindo 2-2. Inkino zo gusubiriza zikaba zitegekanijwe mu ndwiza. Charles Mariou Kahariri yaradugijwe ipete agirwa general w'igisirikare, yongera agenwa na Perezida William Ruto kuba umukuru w'ingabo za Kenya. Kahariri akaba agiye muri ayo mabanga inyuma y'indwi 2 General Francis Ogola yayahoramwo ahitanywe n'isanganya ry'indege. Nigeria, igihugu gisanzwe kiri mu vya mbere vyimbura igitoro muri Afrika, kimaze imisi kirangwamwo ikena ry'igitoro. Imirongo miremire iramaze indwi irenga yibonekeza ku mastation. Abajeje urwego ruraba ivy'ico gisata basigura ko vyavuye ku ngorane zo kucunguruza. Mwakoze kudukurikirana, aya makuru muyasanga ku mbuga hwaniro zacu, ahanje tuzosubira ejo.